Tegemist on siis FLL-i selle hooaja avamisega 2012 ja lahenduse nimi on siis Senior Solutions ja täna ootab teid siis ees tegelikult siin kokkupanek 1615 Lego juppi. Sounds like fun, kindlasti. Nii et palun, see kast on teie jagu ja hakkake sellega pihta. Ja mitte just on see. See on see, aga okei. Aga mida sa otsid? Ma otsin sellised selliseid. Ei, need on olemas kõik. Siin on nüüd. See on nüüd valesti. Aga võtta panen. See on minuga. Ei ole kustel. Esimene komponent valmis, et saab bowlingut mängida. Ola? Vaata niimoodi. Ma tean, olemas kool. Petra ja Kirta, mis teie ehitate? Rääksime kollast lilladega. Mida te teete? Siin kollast lilla vaja. Pole vaja. Tegelikult ma ütlen raad juba siin. Mis siin valmib? Sellised. Kas sa tead, mis need on? Need on nad tikkondid. Kuidas? Peegeldamine. Ma ei tea. Need on tekid. Okei. Tuleb siniseid ka veel teha. Meil on väga väiksid tükke. Ja see oli tõesti raske. Laud on kaetud raamatutega, sellepärast, et lauakatte oli arstelt kokku volditud ja voldid on tarvis välja saada. Ma olen veel ühte kollat kakkada vasta. Minu korda kuus kiin. Ja mis siin laua ääres valmib? Me teeme koera. Koera? Ja mul on vaja tõuske kõik püsti. Teisele poole vaadata ei tohi. Sinna seiga vaadata ei tohi, sest seal on pikkas. Teeme niimoodi, et teeme sünnipäeva kuude järgi, mitte vanuse järgi. Jaanuar algab siit poolt ja siis edasi veebruar, märts, april, mai, juuni, juuli, august, september, oktoober, november, detsember lõpeb siit poolt. Sünnipäeva kuud. Sünnipäeva... See, kellel on detsembris sünnipäeva, on kõige seal kuud. Just. Aga nüüd oma vahel rohkem rääkida ei tohi. Valmis? Ei ole. Ma ei oska öelda. Valmis? Päris kiirelt tegite. Nii, proovime nüüd järgi. Veebruar. Ütte kuupäev ka. 26. 26 veebruar. 8. april. Okei, ja teeme läbi selle väikse tutvustuse. Et vaadake ise, mis järjekorras või kuidas te, kes teeb. Need on ravimid ja roheline ravim peab olema baasis. Aga liigutaks nagu ka. Vaata, siis tekib nagu selline efekt.
Need oranžid peavad sinna jääma ja need ei tohi liikuda. Nii nad on seda, et selle peab ümber pöörama, kuna see pliidid töötavad, et selle peab jääma. Siin peab roo tõsma võimalik kõrgele selle. Jõu ülesanne. Jõu ülesanne. Siin on bowlingal, et roolt peab viskama nüüd kõik ümber peale. Ja kaks viske korda on, on ju? Jah. Ja siis need on videokõne. Et roolt peab mõlevad need lipud üles tõsma. Seal pole ka. Et videokõne edastuks. Päris lahe. Vanad inimesed hakkavad videokõne pidama. Skype. Robot peab tooli ära parandama. Robot peab tooli baasi. Ja siis inimene siin parandab tooli ära. Rohkem punkte saab kui... Kui tagasi. Ja kui sa tagasi võid, saad rohkem punkte. Okei. Selle peab laua alla parandama. Siit punkt robot peab selle kätte saama. Mõlemad. Ja baasi viim. Jaa. See oli siis see, et kas vana inimene suudab kapi otsast... saada mingeid paksu vatti tekki kätte ja voodi alt tuhleid. Ja see oli ka see, et need lilled olid vaja tuua aja juurde. Jaa. Nii, lilled. Need pidid puudutama. Ja lilled peavad teisi lilli puudutama, eks? Ei. Kasti sees peab olema vahvalt natuke nägu. Okei. See ei loe. Siin peab rohvalt võtma need tekkid ja viima nevad, et need kõik tekkid pulutaks üldse musta osa siin keskel. Peab natukenegi ja siin saa... Ja need ohi teiste tekkide peal olla. Need paned vanaemale tekki peale. Selge. Üks on vanaema ja teine on vanaisa. Ma arvan, et sinine on vanaisa ja see teine on vanaema. Siis oli ju see kodulooma ülesanne, kuidas moodi koer toob vanaemale telefoni. Abilise looma. Tõmba seda välja. Ta on lükatud. Opa. See on saa loobika ülesanne. Meda see tagasi jooksmine. Ja see põhimõtteliselt loeb punkte meile, eks ole? Jah, ei tohi liigutada muidugi valet pidi. Jah. Seda tohi vajavad 90 taadi kodaga. Soovitada on, ei tea. Ja peale igalt keeramist korda peab enne baasi või tagasi minema. Jah. Siis saad baasi. Keerad. Ja iga kord kui sa puudutad robotit, peaks seda jääma tagasi. Kui sa liigutad robot, puudutad robotit baasist väljast baasist, keeratakse seda teistpidi. Mis sellega oli? Koostöö. Et teisel pool on samasugune, neid peab samasse asendesse panema. Okei, teisel pool on teie, see on naabri vanaemaga koostöö. Jah. Et alguses nad on nedegi suundades, siis üleval. Keskel? See ei saa keskel olla. See ei jää keskele. Ühel ülesandel peab robotsid misik üles ja jääma teelikult oransi siia aluse peale. Ja kas see alus nagu võimaldab robotil mitte balansis ka olla? Ja nüüd tuleb nii. Okei, siis... Nüüd tuleb siit nii liiga ära, siis põeb siit peale. Jah. Ja siin on trepid lõpus. Trepist alas. Selle see pallidega üles on. Jah. Ja mis selle pallidega üles on juures oli? Seal oli vaja mõelda tulevikku. Plaagused otsused mõjutavad tulevikku. Okei. Kui plaag otsustab palli ära võtta, et plaag oleks panem, siis tulevikus võib sellepärast vähem muutus. Oba! Oi, see on küll hea.